Polydesmida adalah ordo kelabang terbesar dengan lebih dari 5.000 spesies termasuk semua kelabang yang dilaporkan menghasilkan hidrogen sianida dan merupakan ordo kelabang yang paling beragam dalam hal morfologi. Kelabang dalam ordo tersebut bisa ditemukan di semua wilayah di dunia selain Antartika. Anggota ordo Polydesmida juga dikenal sebagai lipan punggung datar karena pada sebagian besar spesies memiliki segmen tubuh lunas lateral lebar yang dikenal sebagai paranota. Sangat umum ditemukan di serasah daun, tempat mereka menggali dengan cara menggerek ujung anterior tubuh. Kelabang ini memakan tumbuhan yang membusuk, dan beberapa spesies menjadi mangsa laba-laba jaring corong.